bayam song jeng tabu kaisat thayo lainnya ke tani login buru ini kita nusila jeng tanglai dongo kalau gue nailai dongli jaga ojung ot thayo jeng tanganai narok nai dongli skip khayoi tanglai dong ojung tabuk nono me kodo oro sopoiga kisa kumlung ni phaima ba oro Fishery College ganawo fruit rok nungma bagai oro kisa fruit panya bagai bathak lai dong cái tabu fruit pai bekha thang lai sinai bộ tay tàu cái tăng này đó nó thì cái mong kha lembu chara area ora ni 2018 no kasa thai pai kalangjak or 5 gonda tongo niko jeng actually agi oro hanai ano phuno kalangmani fiaba dalal noma hinsenai dalal rok jengno thokai haike inthanga taw ke ang se chini jaga 5 gonda anyway janjani man thai manana olo thuya chini phano mannai sopoika lai panda ni thayo iko ko sa wai bơ khao ang pha mano nukelak hanai patumani ya ba tiar sing ya boleh sini di perasa ro di type ba